Sabaraha bumi di saguliwak ieu teh. Saguliwak ieu. Mohon. Pokona papakerna ieu we. Pampakerna ieu. Mohon. 1, 2, 3, 4. 4 gitu. 4. Gusti Ibu ya Allah. Mohon mana. Ya ibu sok sieun tara ieu mun wengi di dieu. Maksakeun atuh Neng. Mohon nya da ieu teh ka ditu teh tuh. Teh nanti kamari babala ieu teh. Ieu Antos ieu mah teh aya orang di dieu ya, Rai Agung. Nuju ieu kurung hayang pahidian. oh, Antos lebat kana ieu. kana ka bumi orai naon, Bu? Orai anu belang-belang koneng gitu. Oh, orai sanca meureunna sanca bagedor. Ya benar sekali, ternyata saya menang harta karun ya. Air teh yang lagi mejehna lumentud. Ya apa? What is the lumentud? Lumentud itu bahasa Prancis. Ya, peranakan Cisompet. Ya, saya sendiri. Jadi air teh yang lagi anget-angetnya, lagi enak-enaknya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Buset. Ngaleo pejit, jadi pejitnya langsung ngeriut kayak jus. Dan tidak lupa juga ini ada gula merah, gula asli buatan Abah ya ini teh. Nyadap ngalodong. Wangi khasnya itu ya, wangi khas pedesaan ada di sini. Teras di eueutan ku ieu di leob. Pintar sekali Anda, rasanya sangat enak, edun, dan membuat kulit menjadi glow up alias glowing jika dibalur ke minyak jelantah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi bersama saya Jenong Mustika Sri. Oke teman-teman, jadi kali ini saya mau main ke sebuah perkampungan yang masih berada di seputaran Desa Jatisari, Kecamatan Cisompet, Kabupaten Garut. Tepatnya perkampungan itu berada di Kampung Onyam ya. Kampung Onyam itu pas pisan desa ya. Dan saya kira waktu saya bermain ke sana, saya tidak menyangka kalau di situ ada rumah. Ya, saya kira tadi di situ cuma ada kandang kambing ya. Cuma ada kandang kambing sama kandang sapi. Ya, henteu ampun para lunteng urang henteu nyangka eta aya imah henteu ya. Dah soalnya itu akses jalannya sih bagus memang bagus ya. Cuman sarepi ya. Dan saya teh mencoba masuk ya ke sana. Siapa tahu urang teh menang harta karun gitu tahu. Oh, urang teh lamun ulin ke pelosok-pelosok teh urang teh nya kudu hati-hati bisa urang menang berkah, menang muncrat. Ya, dan ternyata saya di sana itu bertemu dengan seorang warga ya, dan warga itu warga asli sana, dan ternyata di sana itu cuma ada 4 rumah, yaitu rumah Maibah yang kemarin saya post pertama ya, di part pertama saya perlihatkan itu kehidupan Maibah ya. Maibah yang hidup sederhana, menjanda, dan dia itu mempunyai rumah yang udah lumayan cukup rusak begitunya. Naon nyada memangnya bener Pak. Semoga di usia senjanya dia bisa mendapatkan kehidupan yang layak, kehidupan yang tenang, kehidupan yang tentram, kehidupan yang damai. Dan jika kalian mempunyai uang yang berlebih, insya Allah ya, kalau kalian donasikan kepada nenek-nenek yang kemarin udah saya expose ya, yang kemarin udah saya tayangkan ceritanya ya di video sederhana saya yang gebag-gebag dan ener, itu dikarenakan saya itu cuma menggunakan HP kentang alias HP jadul lah ya. Dan emang saya mah teu boga modal. Emang kenapa? Dan memang asli urang mah teu boga kamera. Tapi saya akan mencoba memperlihatkan kehidupan asli orang sini, kehidupan warga pribumi dengan kearifan lokalnya dan kesederhanaan yang mereka miliki. Bukan hanya sederhana, tetapi orang-orang tua ya, janda-janda, eta teh janda lain janda kembang nu kitu, mamanya janda kembang kitu. Nya meureun baheula nama janda kembang, tapi sekarang makan geus pareot. Astagfirullahaladzim. Mun punten hilaf kaceplosannya dan memangnya. Dan insya Allah ya, kalau kalian mempunyai uang yang berlebih, kalian bisa mendonasikannya. Kalian bisa tulis di kolom komentar ya, nanti saya akan menyalurkan langsung kepada emak-emak alias ibu-ibu yang sudah lama ditinggalkan Abah, dan mereka memilih untuk hidup menyendiri tanpa mencari pasangan pengganti. Ya seperti itulah inti nama ya. Kalau kita berbagi apalagi kepada yang membutuhkan, insya Allah akan melipat gandakan pahala yang kalian berikan kepada mereka ya. Urang mah dibere ampun para lunteng. Entong ka urang mah mun rek mere pajero mah nyerak diterima we atuh.
Arek maksa-maksa teuing mah nya. Sok arek diterima urang oge. Dasar tuh si Jenong. Oke teman-teman, jadi sekarang aku sudah nyampe ya di sini di Kampung Onyam dan terlihat cuaca hari ini sangat panas sekali. Alah motor ngagerung. Panasnya itu sangat volume level 11 dan terlihat ini jalannya bagus ya, mulus. Dan itu terlihat ada ibu-ibu dan teteh-teteh ya yang abis baru pulang nyesehan dan gegeroh mungkin ya. Dan ini ya terlihat sangat kering sekali ini balongnya itu ya, dikarenakan ini usum halodo ini mah dulu mengemplang banget. Dan di sini saya suka ngojai teteleman ya kalau aya nu koneng mah nya disingkir-singkirkeun masa eutik ya. Dan itu terlihat ya ada gadis desa yang lagi cari nekul, itu teh bener atuh jelema nya. Hayu ngangkat dia, sieun bumi kosong. Hayu, ucu. Hayu. Aing sekolah Gusti. Dan ini terlihat ya jalannya sangat bagus sekali ke sini. Dan saya mah tidak mengira ya di sini ada kampung. Ini ada tangkal cau. Cau nu kitu teh meskipun rangak-gak nongeng ka langit oge eta teh cau nangka kitu-kitu oge. Dan ini juga terlihat ya di sini ada ingon-ingon peliharaan warga sini. Ini namanya kambing, bukan kambing etawa, ini mah kambing lokal biasa mungkin ya. Dan di sini juga ada sapi ya, sapinya nggak tahu sapi jenis atau sapi apa nggak tahu saya juga. Dan itu rumah Mak Ebot ya, Mak Ebot kalah ingat ke Mak Ebot. Itu rumah Mak Ibah ya, itu rumah Mak Ibah kalah ingat ke Mak Ebot. Itu rumah Mak Ibah yang kemarin saya video kan di part kemarin ya, di episode sebelumnya, episode sesudahnya ya, episode pokoknya. Kemana nya ieu? Lemur. Teh, ari ieu seueur keneh lemur. Seueur. Kapalih mana? Wios teh. Wios pada dipilari. Hadieu meureunna nya. Ngek. Aku tidak tahu ya kebelah dianya masih ada rumah atau enggak. Badan ninggal bumi. Cuy, kemananya itu jalannya teh? Hadi, ibu hari ini kapalih dia seueur kana? Iya, lemur. Mohon. Nyebrang ka pentas. Di Cina ngahabi mah ibu. Mohon, tapi abi mana mean ka dieu? Putrana mah teteh. Teteh bi 4. Oh, ya ampun. Ibu, damang. Bener, teteh. Mohon. Di 4 iya yang ada anu di ditu Mas. Di mana? Anu maot apa anu Mas? Pak Engkan. Pak Engkan. Mohon. Amang kapalih. Oh, Mang Sahro. Mang Sahro ari ibu misaha ieu? Iya kawan Mang Odin, kapalih dia yang alit totoha. Oh, Titin. Mun Titin. Nah. Mung sakitu weh bumina teh. Mun ieu kapalih dia mah Mentas. seberang genep bumi kan. Mung aya sabaraha bumi di desa Guliwak ieu teh? Saguluk ieu. Mohon. Pokona papakerna ieu we. Pampakerna ieu. Mohon. 1 2 3 4. Opat gitu. Opat. Gusti ibu ya Allah. Mohon mana. Ya ibu sok sieun tara ieu mun wengi di dieu. Maksakeun atuh Neng. Mohon nya da ieu teh ka ditu teh tuh. Teh nanti kamari babala ieu teh. Ieu Antos ieu mah teh aya orang di dieu ya, orang agung. Nuju ieu ke rumah yang paling dia. oh, Antos lebat kana ieu. kana ka bumi. Sana sa dia di dieu. Oh dina kurung kok orai naon, Bu? Orai anu belang-belang koneng gitu. Oh orai sanca meureunna sanca bagedor. Mohon gitu. Orai sanca. Ini dina teh aya hayam gitu. Oh, jadi enggak mama hayam. Ada mama hayam yang kabujong ieu hayam naon nih. Nya hayam namanya. Aya ditinggal teh orang.
Ah, Da sieun teh biasa aku. muhunnya ibu. Beuh. Jadi teh kudu cai abi teh. Ayeuna teh halodo ka halodoan sami. Udah dia teh disambut teh can harus cai abi mah. Ka mana nya anak cai? Tuh itu paling gitu. Sami ngenten atau kota. Muhun. Di Cineungah mah seueur kaneh. Entah. Di Cineungah mah seueur kaneh. Udah abi sampai kebagian. Saya Ari cai anu tina mobil asa kabagean. kami kerasa iya mah kepayun gitu. Mohon. Udah tegan ada. Muhun abi oge sakapayun. Kayak kapayun lah gitu sa itu sama gaduh sama panampunganana gitu di dia. Muhun. Ini tergaduh. Oh saya gitu kan gaduh. Muhunnya ibu, tapi ibu meser ari itu sapi nu saha ibu? Oh nak. Itu nu dipayun. Oh, kamu anak habis. Oh, manawi teh nu ibu ieu. Ya Allah amin atuh. Mohon mudah-mudahannya ibu. Ari ibu mih saha nu dipayun? Di mana nih? Eta. Itu si emak. Oh, mak naon? Si emak ibah. Mak ibah. Mohon. Oh, nuju naon mak ibah aya. Ah ya apa nih kalau gitu. Ah, yang ningal ka mak ibahnya. Alah itu saha itu terus nikah. Dia teh putra abi nama agungna, tapi kan teh sehat atuh. Oh. Teh. Ieu. Dua nama teh 20 genep tahun. Mereka lembat heula teh saung. Ah, ibu hatur nuhun pisan. Ibu mangga ibu assalamualaikum. Salam. Oh, kan. Neng rai. Mana ieu putra? Pajamannya neng. Hah? Sanes iya gitu mah namanya teh aya nu kapal di ditu. Teu, ieu mah namanya dicarana ku abi wis sakola. Saha atuh da sami deh. Kieu. Mun ngange acef eta deh. Hei, Di sana iya nanti. bonyok. Ini ada aya mata duaan da istri hungkul. Mohon ibu mangga hatur nuhun. Assalamualaikum. Ya, aku mah mau ketemu dulu sama anak. Kumaha neng bade ka ditu mah. Kah? Bade ka betas. Moal ah ibu teu kiat panas. Kita teh mah makia jangan di Cibentang teh nanya deui. Mohonnya. Ieu mah bumi Mak Ibah. Ini rumah Mak Ibah ya. Ka mana ka dieu? Ka dieu cenah. Bumi Mak Ibah. Oh iya bumi nak. Ih meningkot. Ieu nya. Arena Si Mak Ibah mah ya kadun sabare nya kaitu ka dieu sareng abi aya sareng ieu teh putra ya di putrana teh liah teh Nurlina. Oh mohon. Teh Ieu teh bumi Nurlina. mohon ibuna. Mohon. Ibuna. Jangan si mama da kaitu ka dieu we teh adi abi teh. Mohon. Aya di dieu mohon. Ieu eta. Assalamualaikum. Salam ya tamu. Hei, ngiring. Sanes ieu mah di Cineunga ieu. Assalamualaikum. Manuju naon? Damang mak. Oh, iya panginten hareeng mak. Mohon tah salami. Sacalik neng. Saya mau sarapan. Kudu ari sarapan mah teh eta mah geus jadi kewajiban pokok umat beragama ya. Anjir umat beragama bahasa makanan saya untuk saat ini. Aduh aing nepikeun ka depah hese ieu tripodna leungit. Ini saya udah nyiapin teh celup ya, air teh yang lagi mejehna lumentud. Ya apa? What is the lumentud? Sia. Iya kue mari ya. Kue mari ini. Biasa dulu kalau saya makan itu dicelupin ka dieu nya, diancelupin kana cai terus dikieu tah. Rasanya serasa menjadi kembali ke anak SD. Enak. Enak sekali kalau sarapannya seperti ini, dijamin yang relap dengan huntu guys. Untuk sih yang beren karehol, iya emang untuk saya karehol dan udah ompong. Enak sekali.
segini aja cukup ya untuk sarapannya, dikarenakan kalau terlalu loba nanti kasebehan alias kewargan. Oke, ikuti terus cerita saya hari ini, bermain ke kampung, keliling kampung lah, melihat cerita-cerita warga, cerita rakyat, cerita yang aneh, cerita yang menarik, cerita yang fiksi, seperti itulah. Cerita di karang-karang, oke, karang dan banget rampang, oke. Segitu dulu cerita dari Jenong Mustika Sari untuk hari ini. Mohon maaf bila ada kesalahan, mohon maaf bila ada kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.